Amungeyo wanesi wayen ko mismuh teatl ibakawe mangnam tsatral mo burro Ibayo un tlit not mastos ka no mismuh ke tlit Ibayo un camposanto no mes joder tega un mejade sente mismuh Yugetla no matketla ti matsati yetia ka mantika Liga, sabe, tá chegando muito mal, que ele estava assim, não que ele estava nesse que. Liga, não se nipato até, mas ele não cocô. Ama que não nisso, se nipia também, aí não está cá, Willis, eu não que nem que também.